Mayap a abak pu. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jean Giao and family, Alin and Minnie Lakindanum, Constantine and Blesa Pimoar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jello and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufrencia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermundo, Waylee, Midel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, Renato Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Villaroman family, Castro family, Noli Lagman, Melvin Lagman and family, Jelly and Renz, Alfredo and Alicia Kayanan, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Daliman Lutak, J and Chica Rayon, Emmanuel Santiago, Christian and Kate Ligosong, Santiago family. CWL at ding karelang familia. Para king birthday nang Eric Santiago. Para king kayadwanan di Tess Calma and family, Teddy and Edeldrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arsen and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Maylin Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irilan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz and Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rin Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Randy and Apoles Sanchez family, Piches Ocampo, Tita Gosum and family, Joshua Angeles, Niña Ley Gonzalez, Chi and J Carrion, Gerardo Celerio Sr., Johnny Tata Escoto, Gil and Malu de los Santos. De los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Marta Shelo de los Santos, Gil Luis Vianney and Vancia de los Santos, Shane Torres and Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Elsa Castro. Para king kapaldanan di Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Lucia, Flores, Marieta, Edna, Rogelio, Joel, Wela, Rael, Raquel, Roman, Pamela, Tess, Rodrigo, Josefina, Juanitas, Rico Escasinas, Marcelino Lagman, Jean Caburata Dungo, Christophe and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Ryan Gilas, Edwin De Jesus, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Martin Manlutak, Ernesto, Eileen Bolos, Florence Mandap, Rufina Bauge, Natividad Ocampo. Para king kaladua dari Dionisio de la Cruz, Maria de la Cruz, Mirna de la Cruz, Francis de la Cruz, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Laurenia Roque, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Rodolfo, Rainier, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron David, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Carolina Santiago, Edna Garcia, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Ruby Rosa Zuniga, Emerenciana, Salvador Torres, Reynaldo, Jose Flores, Luz Cunanan, Reino, Reynori, Reyroni, Simona, Cristobal, Teresita, Hazel David, Felisa Tarine, Benito M. Sanchez, Merarda Sanchez, Neel Sanchez, Antonio Alan, Policarpio Parico, Conrado, Natividad, Cecilia David, George Lourdes, Rina Kayanan, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria Gasa, Terence David, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Patricia David, Vivencia Ramos, Jolica Gasa, Serafin and Rosarinda Ibarra, Victoria and Marcelino Gilas, Mirna and Pablo David. Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo, Leonardo Layog, Joselito Castro, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermingilda, Felipe, Marivic, Antonia, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardino, Teresita, Irene, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Prenser Reggie Layog, Jose Tantenco, Loleta Tantenco, Leonida E. Manlutak, Antonio, Rosario, Wenceslao, Domingo, Jesus, Dolores, Honorato, Joaquin Jr., Joaquin Sr., Juanita, Mariano, Paula, Eddie Yap, Noli Salvador, Eduardo Magtoto, Renato, Estelita Giron, Dominador, Esther Lumanog, Teresita Parico, Raymundo, Maxima, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal. I Justin Sam C. Guevara ning Santa Ursula Betis, kakasal ya kang Dayan Krisha C. Magat ning San Simon, Pampango, king July 13, 2025, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Nico R. Policarpio ning Malabanyas, Angeles City, Pampanga, kakasal ya kang Jasmine G. Banal ning San Agustin, Betis, king July 26, 2025, ing kasal da king Our Lady of Fatima Parish, Malabanyas, Angeles City. Nung atin kayung balung kasangkanan ban e mituluy iti, ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. Espiritu, metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Metung tamu king Ginung Jesus, itamung pekakatawan na, pamuntuk ya't kalawen tamu, kayang tubud keti king yatu. Pamuntuk ya't kalawen tamu, kayang tubud keti king yatu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samba tamu king Ginu. Ave, ave, samba kaya. Kusug kami sikisingan na, gale ning tula idalit la. Kusug kami sikisingan na, gale ning tula idalit la. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king ka-14 a Domingo ning karaniwan a panaun. Makanyan man, sasadya tala reng sarili, deng sarili tamu, para king daratang a kapiestan ning kekatang patulunan keti Betis, i Apung Tiago. Megumpisa na pu napun ing kekatang Dalo Baryo anggang July 15, ne pu? And then July 16, anggang na king kapiestan, ita pung novena. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala reng agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Gloria Patri, Gloria Filio, Gloria Spiritui Sancto. Amen. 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 Amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing yatung miragsa binangun me king kapamilatan ning kamuran a mipatan king mismung Anak mu. Ikami sanang tapat mung balayan a linigtas mu king pangayalipa ning kasalanan, manatili kaming mitutula keti king yatu, at miras kami king alang anggang tula karin banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mitmung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keni ing sasabian ning Ginu. Akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa, anting batis a masalusung bubulus. King salu na, kumuna na kayu at pasusuan, at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan, at king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu sagiwa lang anting dikut. Kanita yu akilala king aku, ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat, kulisak yang matula, king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios king meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, dalit kayu king ikaligayan na ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang dapat. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Arap mu ding sabla samba la. Dalit lang kapurian keka at king lagyu mu. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad da ring tau. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Ing dayat malat gewa nang mamala. Inya mekalakad la libutad da ding taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli na niting keyang depatan. Ya ing mag-ari king alang anggang upaya. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Ikong sablang ating takut king Dios, ume ko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ya ing Dios uling ing kanakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas, kaku e na kelingwan. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Galacia. Aku naman, kapilan man, ala ku sanang ipagmapuri, nune mu ing tungkul king krus ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan na, ing yatu mete ne king krus para kanaku. At aku mete na ku king krus para king yatu. E importante nung ing metung a lalaki, mesirkunsisyun ya man o ali, ing maulaga, yapin ing maging yang metung lelangan a lubus mibayu. Karing sablang mabibie agpang kaniting tuntunan, at karing sablang bibilug king Israel ning Dios, manatili sana ing kapayapan ampon pakalulu. Manibat sana ngeni, ala na kung buring lilingasngas pa kanaku. Ding biyuk a daralan ning katawan ku, sapat na lang kintal a pakilala king alipan na kung Jesus. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, manatili sana king espiritu yu, kapatad ku. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mag-ari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, at ing kaganapan ning keyang amanu mamale kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ing Ginu tinuldu ya pang 72 katau, at tiburan nong muna kaya, tidwa-tidwa karing sablang balen at lugal a ume nang dalawan. Penabilin na karela, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra, inya ipanalangin yu king Ginung makibandi king palutan, ing mitubud yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing keyang pupul. Lumakad na ko ngeni, dapot tandanan yu, tutubud da kayung anting biserung tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magbakal kwalta, ni kaluping limus, ni sandalyas. E kayu tuknang-tuknang para makipagsalita karing asasaganan yu king dalan. King sanu pa man bale salangyan yu, ing mumunang sabian yu, anti keni, ing kapayapan manatili king pibale-bale a iti. Nung ing makatuknang karin, tau yang malugud king kapayapan, ing kapayapan a pignasan yu kaya, datang at manatili kaya. Nung ali ya, e na kamtan ing kapayapan a pignasan yu para kaya. Mandatila kayu king pibale-bale a ita, kanan yu at inuman ing nanumang yampang da, ampat ing metung a talapagobra, pangaintuliran na ing keyang upa. E kayu lipat-lipat maglayunan karing mialiwang bale. Kapilan man miras kayu king metung a balen a matulang tanggap kekayu, kanan yu itang iyapag da kekayu. Pakayapan yu ring makisakit king balen a ita, at sabian yu kareng memalen karin, ing pamag-ari ning Dios malapit na kekayu. Dapot nukarin man balen a minta kayu, at e ra kayu tinggap matula, lumual kayu karing libutad dalan at sabian yu, papagpag mi karing bitis mi, pati na ing alikabuk ning kekong balen bilang tutul kekayu. Dapot tandanan yu ini, ing pamag-ari ning Dios malapit na. Sasabian ku kekayu, king aldo ning tauling pamanukum, mayan ne pang pakaluluan ning Dios ing Sodoma kesa king balen a ita. Ding 72, migbalik lang mipnung tula, Ginu, ngarang sinabi, agyang ding demonyu memintula kekami, nyang ginamit mi ya ing lagyu mu. Sinabi na namang Jesus karela, tengalan ku ing panganabu nang Satanas ibat banua, anti yang kildap king bilis nang menabu. Wa, aku dininan da kayung kayupayan makapandamusak karing ubingan at alakdan, at karing sabla nang puwersa ning kasalang, kapilan man, e na kayu malyaring apanasakit ning nanu pa man. Makanyan man, aliwa ing pamamintura kekayu ring mangarok a espiritu, ing sukat yung ikatula, sukat kayung tumula, king ding lagyu yu makasulat la karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Kibati yu pu reng kasiping yu, mayap a abak. Masanting pu ing panaun ngeni, e makaing malisangan, pero ding mamipi, mangunsumisyun no man. Ne pu? Iting kekatamung pamamasa ibat king Ebanghelyo, ibat ya pu kang San Lucas. Misan kanu, atin pung miyapu, maglakad la king dalan. At ining apu, ne, sinabi na pu kining apu nang babai, "Apo," ngana, "potang dagul ku, bisa kung maging kalupa mu," ngana. Ne? "Potang dagul ku, bisa kung maging kalupa mu. Lalawen ke pu kasing imalan yu," ngana, "aneng kasanting. Ay, lukut-lukut, kaibatan na ko pung kapustura," ngana. "Ing makeup yu, e sabe-sabe, ustu ya mu pangalinya ing kekayung kule, ay, ing kekayung kile," ngana, ne? At ining apung babai, tiniman ya, ne? At ngana king apu na, "Apo," ngana, "sigurado ka, buri mu kung maging kalupa?" ngana. Kitnan ne pung maratna ing apu na. At sabi na pu ning apu, "Opu, Apo," ngana. "Sadya mu ing sarili mu," ngana pu ning apung babai kaniting apu na. Ini pung ebanghelyo tamu ngeni dimdam, bukud kareng 12 apostol ning Ginung Jesucristo, atin ya pang mialiwang kaya-kayabe at tutuki kaya. Ding kening dimdam tamu, 72 lang katau reting tinubud nang siyatidua, tidua, kareng mialiwang lugal, mialiwang balen, a ume na puntalan at dalawan ning Ginung Jesucristo. E ya mu ditak dening tinubud ning Ginu, nune dakal la. Dakal la reng buri nang akayabe ning Ginu king pamipalaganap king mayap a balita, king pamipakayap kareng masakit, king pamagpalako kareng mialiwang mangatsurang espiritu, lalu na kareng demonyo. Dakal la reng kayabe ning Ginu, deng inabe na, ban kanita mipalaganap ing kayapan ning Dios. Nung lalawan tamu pu keni king kekatamung pisamban, agawa na ngan kaya ing obra ning pari? Palage yu pu, o ne bosis, dakal ing pwede tamung pagobran mayabe-yabe. Dakal ing buri nang kayabe ning Ginu king pamipalaganap king mayap nang balita, at kayabe tamu ngan pu karin. O, alimbawa pu, e kayu kayabe kareng ministry, kareng organisasyun keng pisamban. O, yaku pu, Father, sisimba ku pu andat Domingo, pero e na ku man kayabe kareng organisasyun ampong ministry, nanu karin aku pu buring kayabe ning Apung Ginu? Buri na ku pung kayabe king pamitatag mangayap a pamilya nung talasawa ku pu. Buri na kung maging kayabe, maging involved ning Apung Ginu king pamipatalakad mangayap a anak king kekong pamilya. O, yaku pu, single ku pu, ala ku pung asawa. Okay, pung kekayung obra, mekad karin na ko buring itubud ning Apung Ginu ban maging kayabe na king pamipalaganap king mayap, king kayapan na lalung-lalu na karing dakal a tau. Buri na pu ning Apung Ginu, kayabe tamu ngan. E ya pu one-man show ing kekatamung kasuyuan king Dios. Nune, abe-abe, kayabe tamu ngan. Nya pin pu sabian yu pu karing kasiping yu, kayabe na ka ning Ginu. Kayabe tamu. Abe tamu ngan karing tutubud ning Ginu. Misan pu kanu, ating metung a ima, aneng kamua king anak na. Uling andat muli ya ibat eskwela, ane karinat ing imala na, ne kamusing, ne kaburak. Pengamuanan ne kanu ning ima iting anak na, elementary ya. King tutuki, e na ka magdusing, ngana. E ku ne pipian ing kekang imalan. Uling mebuisit ya kanu ing ima, uling andat aldo-aldo na nang gewa ning Apung Ginu, ing maputi nang imalan ning anak na, kule yang uling, neng katuling. Ne, mimua ya ining ima. Memintu ya. Andat muli ya king bale, "Ma, lawen me ing malan ku," ngana pu ning anak. Ala ya pin naman dinat. Minuli ing anak nang mabanglu, ay, minta ya ing anak nang mabanglu eskwela, minuli ya, mabanglu ya pa murin. Pero apansinan na kanu ning ima, e masaya ing anak na. Nya pin minta ya king eskwela niting ima. Atyu ya ketang lele. Pero detang kaklase na mamyalung la king mapaling aldo. Keta king mipamulayi la. Ne? At a-realize na niting ima, "Kasalanan ku pala. Bakit e ya masaya ing anak ku?" ngana. Uling pinigil neng makiabe kareting kakialung na king eskwela. Bang kanita mu, e ya maperwisyung pagal mamipi king marinat nang imalan ning anak na. Neng kayi tamu pu, e tamu apapansinan, atin tang gagawan, bang kanita, e tamu maging kayabe karing aliwang tau, lalu na king misyun ning Apung Ginu. Pipigilan tamu irang kekatamung sarili. Pero tandanan tamu, manibat pa pu nyang mengabinyag tamu, tinubud na katamu ning Apung Ginu. At anggang ngeni, tutubud na katamu, bang kanita maging kayabe king pamipalaganap king kayang kayapan, lalung-lalu na karetang e makakilala kaya. Anyawaran tamu pu king Dios, ing pane na katamu sanang dinan sikanan. At dinan na katamu sana ketang enlightenment a kailangan tamu. Bang kanita, pane tang aganaka, ing kayabe na katamu, tutubud na katamu ning Ginu, king pamipalaganap king misyun na. Manaral mayap a balita, magpalako kareng mialiwang demonyu, at pakayap kareng masakit. Uling ing kekatang kasuyuan king Santa Iglesia, e ya mu pu one-man show. Nune, kayabe tamu ngan. Kareng mialiwang paralan a pwede tang gawan, buri na katang kayabe at iyabe ning Apung Ginu king pamipalaganap king kayapan na king mabilug a yatu. Amen. Ngeni pu, maindak la pu reng kekatamu pung CWL, keni king kekatamung parokya, ne pu, maindak la pu reng officers, at atin la pung bayung miyembru a maindak mu naman. Manatili ta pung makalukluk at king mitmung katahimikan, gampanan tamu ngeni ing pamitalaga karing mayaus a opisyales ning Catholic Women's League, Parokya ning Santiago Apostol, Betis Unit. Kagalang-galang ming paroko, Reverend Father John Paul Morales, makatipun ke pu keti, ban italaga la king katungkulan ring bayung opisyal at miyembro ning Catholic Women's League unit officers. Pauli na nita, ipahintulut yung ipresenta mi la ding karampatan miyalal o ay opisyal para king terminong 2025-2027. President Joy David. Vice President Annabel Daag. Secretary Adelma Evangelista. Treasurer Paz Dabu. Auditor Sis Aisa Salonga. Board members, Concordia Rodriguez, Angelina Mendoza, Silvia Baltasar, Connie Barrientos, Jocelyn Mendoza, Nelia David, Krista Vitug, Milagros Gasa, Ovita Nabong, Pines Gosum. Bayung miyembro pu, Olga Sanchez. Miyalal a opisyal at miyembro, pangaku yung gampanan ing kekong katungkulan king kabilugan yung sikanan para king ikaligaya ning Dios at mamanyuyu king kekatang Indung Santa Iglesia. Uli nita, babo ning kayupayang mipagkalub kanaku, tatanggapan da ko ngeni pahayag bilang karampatan a miyayalal nang opisyal ning Catholic Women's League Betis Unit officers and new member. Ngening mitagulaling officer yang magpresenta king bayung miyalal presidente, ing banner para king bendisyon, at iti miyatang ya keya at karing aliwa pang opisyal angga king legal dang kalililukluk la. Ing banner, iya ing bandera na ning organisasyun. Bitbit ne ing tatak at liparan, a charity, word, and loyalty. Karidad, obra, at katapatan. Ing karidad, tatalakad para king lugud king Dios at karing parang tau. Ing obra, tatalakad para king kekatang pamagobra king tamnanan nang ubas ning kekatang Ginu, kapamilatan ning matatanggap a pamamintu ning kekatang organisasyun. Ing katapatan, tatalakad para king katapatan kang Kristo at katapatan king Iglesia at king keyang pekakatawan. Ing menatagan tatalan king metung a makasinding kandila, munta ya arapan ning keyang kakamal-kamalan at isindi ne king kandila at ngana. Iti ya ngeni ing candle ceremony. Iting dapat sasagisag na king ing Catholic Women's League, magobra ya king keyang apostolado, king malapit a pakitambayan king hierarkiya, at king lugud a sukat parating milalablab king pusu tamu. Para king kekatang Dios at king kekatang tamung Santa Iglesia. ban pakamalan na at na katamu king kekatang midadamayan a obra. Ing pangaku. Aku, Zenaida Mendoza, matula at kusang lub kung makianib king Catholic Women's League. Matibe kung paniwalan king aku, makibat ku king aus nang Kristo, at manalig king saup ning keyang grasya. Ipangaku ku ngeni ing kanakung sarili, ing maging tune kung metung a apostol, busal ning kekang pamilya, king kanakung seksyon, at king aktangan ning kabilian ku king balen. Kapamilatan ning panalangin, dapat at alimbawa, at kapamilatan ning pamibie-bie king metung a tune bie Katoliko, mananu na sanang ing Dios, at king kekatang nuan a Indu, saupan da kung makatupad kaniting kanakung pangaku. Pamipahayag king kasalpantayanan. Akasiklot ko pa pu. Pota pu, e na ko pu mitalakad, talakad na kayu mu pu ne. Sige pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pegagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, ing katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keni, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Opisyales at miyembru na ning Catholic Women's League Betis Unit ning parokya nang Santiago Apostol, pane yu pu sanang aganaka ing maging tapat king kekayung banal a pangaku, mananu na sanang i Kristo ing kakatas-katasan tang pamuntuk at ing kekatang nuan a Indung Birhen Maria, aslagan, saupan at panuanan na kayu, panuanan da kayu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tang ipasyag ing kekatang kasalpantayanan. Basan tala pu ring makasulat kareng mangaragul tang TV, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting pamitipun tamu, kapatad, ba tamung ganapan ing kalam na lub ning Dios tamu, panyagapu tamu kaya ing paisip na la kekatamu retang kayadwanan a matampang maramdam sana kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, e mu paintulut mawala ing pupul uling kailangan da ka. Paralakang dakal a talapag-obra king keyang palutan, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, e mu paintulutan minalub ding kekang tiburan, uling kailangan da ka. Kambilan mu laban karing lalapit a asung gubat, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, e mu paimburisan ding kaluguran kapayapan, agyamang e ra balu ing kailangan da ka. Pagkaluban mung kapayapan ding karelang pibale-bale at bansa, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, e mu kakalingwan ding masakit, uling kailangan da ka. Pakayapan mu la at dinan sikanan mamusan king karelang kurus, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, e mu ipaintulut ding komunidad ning Kristiano maging lang lugal pisasalikutan a makakulung king karelang sarili, uling kailangan no ning yatu. Bustan mung makabuklat at matulang tanggap karing sabla, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ginu mi, makatula sana keka ing sablang kayadwanan ning banal a kapulungan mu, ban king pakalulu mu, pagkalub mu, itang e mi apanaligan kamtan king sarili ming sikanan. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing daraun mi king banal a lagyu mu, wasan na kami sanang malinis at aldo-aldo, saupan na kaming makapagsadyang miras king bie alang angga king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanandaman king taung magkamali ampon mikakasala, uli nita, birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Virgen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kaming king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampo ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban kanita mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing pangasubli mung mie, iti yang papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at ding sablang pari, lalu na ing kekaming kura paroko i Among Eloy, ding diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni, abe-abe tang maus king Ibpa tang atsu banua, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babaligdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Agnus Dei, qui donis peccata mundi. Agnus Dei, qui donis peccata mundi, dona nobis, dona nobis, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka ngeni nanu kareting mikakaragul mung kalam a kaybat mi pa mung tinggap. Apakamalan mi la sanang tune reting kalam mung panibatan ning kanuanan at kapilan man e kami sana tutuknang pupuri keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, magumpisa pu king July 16, ing munang aldo ning kekatang pamagnovena para king kapiesta na pung Santiago. Deng kekatamu pung intensyon, a dimdam yu pung mebasa nandin, ma-flash na la pu kareng kekatamung TV. Ne pu? Deta pung intention yu, ne? Nung atin ko pung pa-intention kareng karaniwan aldo, ampo kareng Domingo, lalawan yu na la mu pu reng screen tamu. Ne, nung e ya pu me-flash ing kekayu pung pa-intention, sabian yu na mu pu king opisina. Ne? Ing kai pu kasi deng commentator tamu, 20 minutes no pung mamasang intention, e, kapit na ya pang sementeryo ing abasa ra. Ne pu, makalunus no man pu, neng kai mangabulul la pa, makamuanan la pa. Potang e ya ustu pang abasa ing lagyu, pa-intention. Nya pin pu, magumpisa keng novena, flash tala pu kareng screen tamu deng kekatamu pung intention. Bang kanita, kabang panayan tamu magumpisa ing misa, atin pung katahimikan mu naman. Ne? Pota marindi kayu pu karetang bulul a pangasabi, mimua ko pa, milako ko pu disposisyun. Ne pu? Ne, nya pin, magumpisa keng July 16, flash tala pu kareng kekatang monitor deng kekatamung mialiwang intention. Okay ya mu pu ita? Opu. Neng, tsaka pu pala, nung agyu yu pung dagdagan bagya ing donasyun yu, pwede mu naman pu, ne? Kasi neng kai pabanua neng pamisa, 30 pesos ya mu ing babie na ing intention, ne? E naman pu keng kai, ne, donasyun mu, ne, para pu king kekatamu pung malagung pisamban, ne? Dakal pung dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios. Mayap a abak pung pasibayu kekayu ngan.